Erev Tov ibonchauvin, Erev Tov. Tua shiur inei diu jouse hi, ana mulimsa, thisa. Yaakov Thangminlen Baite ben Avraham, ama toh Yochanan ben Avraham, amani lhagao dopsangna ding hung hihen lang. Tua shiur inei diu jouse hi. Tua shiur chu pan utin, Parashat Devarim, Parashat Devarim ahi, Parashat Devarim hi, alou theilou a, kum seh le itih lai kum hi jing jongle, Tisha B'Av lhunna ding masanga hi kisim teitei ji intin. Hiche a Haftarah a hi Ishayahu, Chazon Ishayahu kisim ji intin. Hiche hapta thum, puldon hapta thum inei sung uva, Parashat, Haftarat Parashat thum ho lah dinga Ishayahu hi achaina pen hintin. Tuchung Parashat Devarim a hi, a Parashat a Devarim pa chu ahile, ningkum a jong kasei tan, tukum a hi jat chom deuvin sei u hitin, historical deuvin sei u hitin. Themgaote chungchang thu a, Ishayahu, Haftarah lang panga lut u hitin. Tun isei masang uvin, hung lhung ding Tisha B'Av a ikimanchah diu dan neocha hin sei inge katin, aban le Haftarah pa hin ban jom inge katin. Tisha B'Av chu tukum a hi Motzei Shabbat na lhung hintin, adihtah a chu Shabbat ni a lhung hi a. Shabbat ni a chu kivochon a, Sunday a kivochon hintin. Hiche ho tabang teng le hin ahapta umlou tina hitan tin, Tisha B'Av lhunna ding hapta umlou. Chuti ahile tu hapta lhung kei a hi kisil jong phal, von thah jong, von theng jong kivon phal tina hintin. Aban le Shabbat ni chu angai ngai a chelha ding intin, imacha kikhel lamdang umlou ding, Shabbat Chazon hi jing jongle, imacha kikhel lamdang umlou ding. Ale Shabbat ni a hi, an ngol ahung lhun ding kon teng le, Seudat Mafseket kibol ji hintin, Tisha B'Av toh Yom Kippur ho hi, Seudat Mafseket um ji hintin. Ahivanga tukum a hi, Motzei Shabbat, Shabbat akichai chai le lut pai ding hi jeh a, Seudat Mafseket khel a, Seudat Shlishi chu kinganse ta chu. Seudat Shlishi ineh u chu, Seudat Mafseket a nganse hi jeng intin. Lhunga gatou a, atui ganeh ding, meivam ganeh ding ti ho chu umlou, tukum a hi. Aban le, sandal, savun kengkoh chu itih le sut ding ham. Shabbat ni a von hi, nakivonna pa chu, thil dang a sandal ho a nagalheh jing theilou, Shabbat ni a chu. Shabbat ni a kon a thil dang a, nikho dang a dinga kigot pa phal lou ahi jeh a chu. Ipi itih teng le sut ding ham itih le, nilhum jou minute 20. Ahsi do jou teni chu. Ni alhum jou a pat a minute 20. Calendar a vet thei intin, calendar a ni pungkal hijat jat ni alhum e ti kijihna mun a chu vet ngai intin. Hiche tabang neilou dinga chu ahsi thum do jou. Ahsi thum do jou teng le bou, sandal kisut, savun kengkoh kisut na, sandal kibu. Chou teng le houin a kiche, houin a lhung lai a kitou pan ta. Ipi jeh a Havdalah kibol lou ham. Havdalah kibolna lou jeh tah chu, ipi jeh a Havdalah kibol ji ham itih le, mi khat chun Motzei Shabbat na hi Havdalah aman tokah a, imacha neh phal lou, tui adon phal lou, imacha neh phal lou. Achuti ahile tukum a hi, Havdalah Motzei Shabbat bat le an neh ding umlou ahi chu. An naganeh ding, tui nagadon ding ti um talou ahi jeh a chu, Havdalah mang sese hih jongle chun akhohna umlou. Chujeh a chu na delay thei, postpone bol thei, voh chun thei. Sunday nilhah langa bol pan dinga hithei. Okay, a seder pa chu ahile Havdalah a hi theitui toh, besamim toh, mei kimang ji hi a. Hiche lah a dinga chu, hiche Motzei Shabbat teng le hin. Theitui ibol pau chun, theitui ibol pau chu, theitui katin, achaina a le Havdalah ben Kodesh le Chol iti pau khun. Nikho thengtho pa alheh khen hintin. Chujou a pat a chu, Hagefen Bracha nasei jou a, nadon jou a pat a, thil jong nadon thei ta, thil jong naneh thei ta tina ahi chu. Ipi jeh a besamim pa chu kibol ham, iti ahile. Motzei Shabbat nidang teng le regular Motzei Shabbat ho teng le. Ipi jeh a kibol ham iti le lhagao Shabbat ni a extra lhagao ina don pau. Motzei Shabbat na potdoh ding ahi tah jeh a chu, lhaset tah a apotdoh louna ding. Lunghem tah a potdoh louna dinga, alungmonna dinga, besamim kinahpi ji ahi chu. Besamim kiti chu spiritual toh tekah ahi chu. Thilnam kiti kitongkha theilou ahi chu. Chu hitabang chan a chu. lhagao pa lhamong tah a, lungmong tah a potdoh theina dinga besam kinah ahin tin. Ale tu chunga hi ahile ipi jeh a mei a bou Havdalah kibol ham, Motzei Shabbat a. Eicha houin a, Eicha sim ding kon teng le, Khazan pa in Borei Me'orei Ha'esh asei khu, hiche khu hangansi ding hi jing in tin. Ani khu thengtho toh, ikhat pa lhehkhenna dinga chu. Hiche chu hi jing in, ipi jeh a besamim jao lou ham, Tisha B'Av ni a besamim kinah ngai lou hi chu. Yom an ngol kut jouse a hi besamim nah aphal hi chu. Hinla Tisha B'Av a vang besamim nah aphal lou. Alangkhat kit na Tisha B'Av hung lhung ta, Motzei Shabbat ban a Tisha B'Av hung lhung pai hile, lhagao pa chu lhamong hih jongle, lhamon lou ding a lunghem ding deina joh hi chu, kidei joh hi chu. Tisha B'Av ni chu lunghem nikho hin tin, kipa nikho hilou mong hi chu. Chijeh a chu besamim kinah lou hin tin. Jou teng le Sunday ni an ngol kichai jou teng le Hagefen a, okay. Hagefen kila in tin, Hagefen a bou, theitui a bou, Havdalah kimang. Havdalah hung kiman teng le, Hagefen bracha pat ding hi jing. Hagefen bracha masanga, Rishon LeZion, Hinei Hemam veYerushalayim ti ho chu sim ngai talou. Hagefen a pat ding hi jing, ban le Hamavdil ben Kodesh LeHol a chu pai ding. Ban le Tisha B'Av ni a hi, koi tabang an ngol thei ding dinmun a um a, an ngol thei lou ding dinmun a um ho chu hilou. An ngol thei lou ding dinmun ho chu, tehse thahat talou, dammona nei hih jongle tehse thahat talou tapopo chu an angol lou ding ahi. Aban kit le dammona nei ho, aban le nupi naovop, noi chep lai nei ho, hiche ho chun angol lou diu. Okay? Hiche ho tabang ho angol lou ding in, amaho tabang tailou a, hat geh guh jing, dam geh guh jing a, an ngol lou a um teitei ahile, Tisha B'Av nia an ngol lou chu gid hanaseh ne tabang ahi ti chu. Ipi jeh a ham, Zohar lekhabu in ipi ti asei ham ti ahile, Yaakov Avinu chu Lavan in a kona hung jamdoh a chu, Lavan in anungdel. Lavan in anungdel in tin iti lha ham, ahung jam chu, Yaakov ahung jam chu ti ahile, Rosh Chodesh Av ahi chu. Rosh Chodesh Av a hung jam. Chujou a chu nikho jou a, Lavan in anungdel in tin, hung kit andel phat a, andel phat na mun a chu veleu chun, Yaakov toh Lavan in kitepna asem hon in tin song khat aphu hon. Song aphu na eini kah a chamna um ding, eini kah a kigalto talou ding, ikidelto talou ding tia kitepna asem chu. Song akol a aget uva kitepna asem. Hiche chu Yaakov in gal et asah in tin, Lavan in ipi asah ham iti ahile, Yagar Sahaduta. Yagar Sahaduta tia min vo ahi chu. Hitabanga Yagar Sahaduta thucheng ni. Aramaic pao thucheng ni. Hebrew pao hilou thucheng ni. Bible sunga hung kihaplut lona jeh chu Yaakov Avinu in Lavan kitepna aneipi jeh a, i Torah sung uva thucheng abuh ni hung kihenglut ahi chu. Hiche Yaakov toh Lavan chu kitem ding, kakitep hon ding ahi tia Pathen koma permit alah lou ahi chu. Pathen in, hitia kei koma permit la lou a, kitepna nasem jeh a, thusim a hitabang a um lou ta. Achuti jeh a Yagar Sahaduta thucheng ni, Bible sunga hung kihetlut tah jeh a, ipi ti tam iti ahile, tulha a jong, tulai khang a jong, temple khang lai a jong chu, 7 Av ni a temple sunga lut uva, 7 a pat a 8, 9, ni ni jen jen chu. 7 ni a pat 7, 8, 9 ni a hal u. Hiche ni ni sung chu. Ni ni sunga chu temple sung chu asuhbuh deh u, vohsa aneh u, sa thenglou aneh u. Abuh thei ta jouse, asuhbuh, buh theina jouse asuhbuh u chu. Ni ni sunga chu. Ipi jeh a ni ni sunga chu hitabang chan geiya chu temple asuhbuh theina dinga permit anei u ham, lut thei u ham, hichan geiya chu galut lo thei u ham itile. I Bible sung uva thucheng ni, thubuh thucheng ni, Yagar Sahaduta thucheng ni hung kihetlut jeh. Yaakov toh Lavan kimuto a, Lavan in an delphah na mun a, song atun na hon mun a, Yegar Sahaduta tia amin vo. Hiche ni chu ipi ni ham, iti ahile Tisha B'Av nikho ahi ti chu. Tisha B'Av nikho. Hiche jou jou a chu ipi ti atam, iti ahile hiche jan a chu Yaakov Avinu achanga gache ahile, vantil toh hung kibon a, Agid Hanase. An hebohpeh. Gid Hanase sa jong anung lang keng khu. Sa anung lang keng a khu Agid Hanase um intin, hiche Agid Hanase chu kiladoh ji, eiho dinga neh phal lou. Hiche neh phal lou 613 mitzvot lah dinga Gid Hanase neh phal lou. Mihem in jong 613 Evarim toh Gidim inei u. Hiche Evarim toh Gidim inei lah uva chu, i Gid Hanase u chu hoilai mun ham iti ahile, i Gid Hanase u chu hi jeng ta. Okay? Hitabang chan a chu nikho dungjuia jong 325 lah a dinga jong veleu chun, Tisha B'Av ni chu iti nikho toh hung kitoh chet am, Gid Hanase nikho toh hung kitoh chet. Chijeh a chu Gid Hanase kine lou. Gid Hanase kine lou. Gid Hanase kine lou bang banga Tisha B'Av ni a jong an kine lou. Chijeh a chu koi tabang Tisha B'Av ni a an ne a um ahile Gid Hanase ne tabang ahi ti chu Zohar lekhabu in. Hiche nikho a hi kipa phal lou ahi jeh a chu Talmud Torah sim phal lou ahi ti chu. Talmud Torah chu isim ahile, Chidush khat in jildoh ahile kipah ahi chu. Chijeh a chu, hiche nikho a hi Torah sim phal lou, lhasetna ho, Eicha ho, Kala ho, Lamentation la ho. Hiche tabang vang chu sim phal intin, taona man phal, Psalm ho sim phal na. Tun i parasha uva lut u hitin, Haftarah a, Isaiah in, Isaiah bung 1, chang 1 a pat a chang 27 chan hintin, i Haftarah u chu. Isaiah in gao amu ti chu. Chazon, Chazon Isaiah. Yeshayahu ben Amoz, asher chaza al Yehuda v'Yerushalayim bimei Uzia. Yeshayahu in Yehuda chunga ti chu. Yehuda toh Yerushalayim chunga thu aseina ati chu. Chazon amuna. Chang 2na a chu, Chazon Yeshayahu chang 2na a chu ipi asei em, Shimu shamayim veha'azinu erez ki Hashem diber banim gidalti veromamti vehem pish'u bi. Kan vah uva, kan vah alet phat uva nangho in neichun nat deh uve ti ahi chu. Hichu injo teng le insei chet teng uvin tin. Hichu ho jouse hi, ipi jeh a Chazon kiti a ipi jeh a Navi kiti lou ham na. Chazon Yeshayahu. Gao mu toh Chazon chu ipi ham tile mang tabang hintin Chazon chu. Okay? Mang tabang. Mang tabang hintin, Nevuah um kit hintin, Nevuah chu eipao kahepon. Gao ti jing ute. Nevuah chu gao hintin, gao chu hile, i kama aseidoh pau chu hintin, Chazon chu hile amu hi chu. Mang tabanga amu. Dream tabanga. Hitabanga amu pa chu Chazon hintin. Chong chu hekhen go hitin. Tua Chazon. Chazon Yeshayahu hi isei bang uva chu Puranut thum ho lah a, hapta thum ho lah a dinga, parasha puldouna, parasha thum isim ho. Divrei Yirmiyahu, Jeremiah thusei toh. Hichu ho jouse, ban le, Shimu Davar. Parasha masa, Sabbath masa chu Shimu Davar Hashem, ti pa isim u hi a. Tuchung Sabbath na hi ahile, Divrei, Chazon Yeshayahu pa in sim diu ta. Hiche puldouna thum ho lah a dinga, athum channa pa, Yeshayahu, achaina penpen pa. Ipi jeh a achaina penpen pa. Hiche Shalosh, hi Haftarah thum ho jouse lah a hi, thum ho jouse hi ipi toh kitekah pi ham tile, chonsetna ahuisi chet thum ho toh kitekah kit ahi chu. Hiche lah a dinga chu khatna Avodah Zarah, Gilui Arayot, Sfichut Damim. Milim semthu ho, jonthang hui, tolthat. Hiche cheng thum, hiche chonsetna ahuise chet, Pathen in avetda chet thum, chonsetna thum ho sese toh tekah ahi chu. Haftarah thum ho sese chu. Ben HaMetzarim hung lut uva pat a, Parashat Haftarah a isim ho chu, hiche thum ho sese hi, chonsetna ahuise chet thum ho toh tekah ahi chu. Hiche lah a dinga jong chu, Tisha B'Av toh akinai pen chu ipi ham, Chazon, tu chunga i Haftarah pau hi. Hiche kinai pen nalai chu. Hiche chu ipi toh tekah am, Gilui Arayot. Tu chung i Haftarah diu pa hi, jonthang hui toh tekah ahi chu. Divrei Yirmiyahu, amasa penpen Ben HaMetzarim a dinga, Haftarah amasa pen pa chu ahile, Divrei Yirmiyahu hintin, Divrei Yirmiyahu a chu, ipi ti kisei, ipi toh tekah am, Sfichut Damim. Tolthat toh tekah. Ipi jeh a tolthat toh tekah ham, Divrei kiti chu ikam a pot ahi chu, Divrei Torah, Divrei Chol, ti ho. Divrei kiti chu ikam a pot ahi jeh a chu, thina jong tolthat jong kam a um ahi ti chu. Hijeh chun, Haftarah amasa pen chu tolthat toh ana kitekah, ipi jeh ham. Bereshit bung 4 chang 10 na a. Kol demei achicha tzoakim elai. Cain in Hevel atha a chu, Hevel thisan chu Pathen koma gape nge chu. Hiche chu kiseina ahi chu, ana sim leu chun. Bereshit bung 4 chang 10 na chu. Na sopipa ogit ka koma hung ging tai, ka koma hung lhung tai, ati chu. Hijeh a chu mi itha teng le, mihem khat chu atha, min atha ahile, athipa thisan hi peng peng jing ahi ti chu. Ipi a mihem chu ipi a kipeng jo, ikam a kipeng ji ahi chu. Apeng peng jing ji ahi ti chu. Mi thatpa jong athi tokah a hiche thisan chu peng peng jing ding ahi ti chu. Hitabang chetna chu thusim khat ape intin. Sopi ni, ucha ni hi kitha, upa in anaopa atha intin ahile, anun jong athipa thisan chu bel khat na akoi. Bel khat na akoi chu, akoi jou a kipat chun hiche thisan chu achat chat jing e ti chu. Akiling, kiling, kiling, ling jing ji. Kum ijat ham khat jou a hi, hiche thisan akiling ling jing chu ahung thip tai ti chu. Ahung thip phat na chu anun jong ahe in, athatpa, kachapa, akhatpa, alenpa jong hi athi ahitai. Mi thatpa jong tuni nikho athi ahi, ti chu ahetdoh in tin aman jong pul adou e ti chu. Chutabanga chu mi thatte chu athi tokah uva, ami thapau thisan jong chu kicholdo ngailou ti ahi chu. Chukit jongle, ikam chu thina seh, thina toh kitekah seh seh jong hilou intin, ikam a mihem kihi nge chu. Ihinna alhangpi atamjo ikam hi ahi chu. Ipi ham? Mi koma thu nasei ding jongle nakam ngai. An naneh dinga ahi jongle nakam ngai. Nahai ding, pi dinga jongle nakam ngai ahi chu. Mihem an nelou a hingthei umlou ahi chu. An nehna dinga ipi ngai o ikam. Chua chu kam hi hinna toh tekah, hinna toh tekah ahi banga thina toh jong tekah, tolthat toh jong tekah ahi jeh a chu, tol itha teng, tolthat pan mi atha tha teng le, o ging ging jing ji chu, thisan a pan a chu, mi thapa, ami tha, athipa chu, peng peng jing ji chu. Tun, simu, Davar Hashem tipa chu, Haftarah ani napa, Ben HaMetzarim, Haftarah thum ho lah a, ani channa pa a chu. Shim'u Davar Hashem, ngaiyin, Pakai thusei hi, ati chu. Ngai chu ipi a kingai ji am, ibil a kingai ji ahi chu. Ibil a kingai ji. Chuti ahile, Shim'u Davar, Haftarah ani channa pa chu ipi toh tekah am. Ibil a thu ijah pa chu ipi toh tekah am, Avodah Zarah toh tekah kit ahi chu. Ipi jeh a Avodah Zarah toh katekah thei ham, tekah thei ham ti ahile, Shemot bung 20, chang 2 na a chu, Pathen in Torah eina peh uva chu Sinai mol a chu ipi a eina jah uvam? אוזן ששמעה מהר סיני, Sinai mol a nabil a najah chu. Keima tailou Pathen dang nanei lou diu. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פני. Ti chu najah chu, nabil a najah ahi chu. Nabil a najah a, nakihetmosah a Pathen dang nagahou ahile, Avodah Zarah nagahou ahile, chujeh a chu bil chu Avodah Zarah toh ki against ahi chu. Gemara Masechet Kiddushin, ban le Gemara Masechet Makkot a jong kisei intin, כ"ד עמוד בית na a. Nabil a, ibil a ina jah u, Sinai mol a chu, Juda jousen ibil a ina jah uvin tin, לא לעבוד אלילים אלא רק השם יתברך, Pathen bouseh hou ding, Pathen dang hou lou ding, ti pa chu. Aban kit le, אסור אפילו לשמוע דברי כפירה. דברי כפירה הנשמע באוזן פוגם בנפש. Hitabang chan a chu hilchetna hin pe leng. Thil phalou, thu phalou. Ban le lecture, Gentile te lecture ho, Gentile te thusei ho. Hiche hi ngailou ding ahi ti chu. I ngai ahile i nefesh pa tohkha ahi chu. I nefesh pa tohkha intin, hitabang chan a chu vele chun. Khatuna teng le, eimiten khatuna bol uva ahile ipi la lha uvam? Kol la lha ahi chu, kolte chu ipi hiu, Avodah Zarah hiu ahi chu. Amahon a Pathen pa uva achoina dinga la asah u. Hiche tabang kasei sese ngailou ahi chu. Ka gel jing leu chun. Hiche ho tabang ho bang chu nasah ahilou na, najah, nabil nado. Hiche holoi thilbol chu nabil nadopi. Ima ti hih ve ta chun nang, ahivanga, na nefesh, na lhagao pa chu infection a che ahi chu. Ti chu hin tin ban le, Chazon tu chung Haftarah pao a hi, Chazon a chu hile, mit toh tekah intin, Chazon chu, dream chu ipi a kimu o, thil kiti chu ipi a kimu ji o, imit na kimu ji. Imit na kimu ji hi jeh a chu, imit pa chu keneged gilui arayot. Chonsetna toh, jon thanghoina toh tekah e ti chu. Ipi jeh a mit chu jon thanghoina toh tekah ham? Parashat Tzitzit na chu veleu chun. ולא תתורו אחרי לבבכם. Bamidbar. Bung 15. Chang 39 na a chu ipi asei em? ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. Na lunggel u le na mit u, na mit nung u jui hih uvin. אשר אתם זונים אחריהם. Jou teng le jon thanghoi a nan puilut diu ahi ti chu. Hitabang chan a chu, i lev toh, i heart toh, i mit teni hi, amani hi thakhat ahi hon e ti chu. Thakhat hi hon intin, mihem khat chun amit avena ahile, chonsetna a kona kikangse thei e ti chu. Koi tabang amit veng lou chu, chonsetna jon thanghoi a lut teitei e ti chu. Lunggel a jong, jon thanghoina bol thei, hiche jouse chu lut thei ti chu. Ban kit le Number bung 24, chang 4 na a jong chu asei intin. נופל וגלוי עיניים. Jon thanghoi chu mit jeh a hung kichonse e ti chu. Tov, ti chu hintin, Haftarah thum ho in avetsah pau chu. Tuchung i Haftarah uva, Chazon Yeshayahu in, Yehuda toh Yerushalayim. Yehuda toh Yerushalayim chu ipi toh tekah kit nam itile Yehuda hung kiti teng le koi ham, i pau Yaakov chapa Yehuda. Yerushalayim chu nahetsau hintin, ima jouse hung kipatna, Torah hung kipatna, ban kit le Egypt gam a jong Yaakov Avinu in agachenna dinga chu koi asol masat pen am? Yehuda asol masat pen, ipi jeh a sol ham Yehuda? Torah ana phutdoh ding, Yeshiva ana phutdoh dinga asol. Chutile Yehuda toh Yerushalayim kiti teng le Torah toh tekah ji chu. Tun, i parasha u pau hi, i Haftarah pau hi, Gilui Arayot toh tekah ahi ta le, Jonthanghoi toh. Aban kit le, Tisha B'Av toh hung kinai pen hi kit. Hiche a kona jildoh thei chu ipi ham iti ahile, hiche chonsetna thum ho lah a dinga jong chu, tulthat, ban le Avodah Zarah. Amani sang sang a huisi cheh chu ipi ham, Jonthanghoi pa huisi cheh kit tin ahi chu, ipi jeh o, ipi ti hetdoh thei o. I Haftarah u, tuchung Haftarah Chazon chu mit toh tekah, mit chu Gilui Arayot, Jonthanghoi toh tekah e tiu. Hiche Haftarah chu ipi toh kinai am, Tisha B'Av toh. Tisha B'Av a ipi lhung o, temple kihal uvam chula. Hitabang chan a chu Eicha Rabbati. Eicha Rabbah Petichta a chu bung 2na a chu. שוויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה ועל גילוי עריות ועל שפיכות דמים. Pathen in Gilui Arayot, Jonthanghoi i chonset nau, Avodah Zarah i hou nau, tol i tha nau, hiche chonset ho jouse chu angaidam in, akihetmosah in, hinla, ולא ויתר על מיאוסה של תורה. Hinla, Torah i dalhah pau vang, eingaidam pouve ti chu. Ipi jeh a ham, Jeremiah bung 9, chang 11 toh chang 12na a chu. על מה אבדה הארץ. Ipi jeh a Israel gam chu ahomkeu a um ham. על עזבם את התורה. Torah dan thupi ajui lou jeh u. Torah anungsun jeh uva Israel gam chu ahomkeu a um ahi ti chu. Hitabang ma a jong chu Israel gam kalut nom e, Israel gam kahung nom e, Israel gam a ka um nom e iti ahile Torah ha jil a jil ngai. Torah ha khol a khol ngai. Chujou teng le, bung 2na i Haftarah u, Isaiah bung 1 chang 2na a chu ipi asei kit tam. Gampam lama chu Torah nasim nasim a naphat hinam tia kahin kipui lhung a nahile, פסעו בי ti chu. Kahin vah ahile, tun neichonbeh tai ati chu. Israel gam nahung lhun ahile, Torah nakihetmosah in, Torah nadalha in, nakipa nadalhan, neidalha tai. Neijumso deh e ti nei chu. Chong chu asei kit nei chu i Haftarah uva. Hichen geiya chu Torah idalha ahile, Israel gam jeng in jong eiluhdoh thei ti nei chu. Tua isei pau chu. Isaiah in ipi ati ahile Yehuda phung chu apho ham. Yehuda toh Jerusalem chu ipi dia aseikhom ham na. Ipi dia aseikhom ham iti ahile akavana chu ipi ham. Yehuda phung toh Jerusalem aseibehna chu ipi jeh ham iti ahile. Nachshon ben Aminadav chu veleu chun. Thusima history a. Nachshon ben Aminadav chu twikhanglen a nia kichomlut masapen. Mesirut Nefesh bol masapen hi. Aban kit le Yehuda te phung mong mong ahi. Yaakov Avinu in jong, Shevet Yehuda, Yehuda chu asol a, Egypt gam a, Torah yeshiva ana phutdoh dinga. Torah environment ana phutdoh masapen dinga hi asol phei kit nei chu. Chijeh a chu ipi ti, ipi jeh a Chazon Isaiah in Yehuda toh Jerusalem chu aseibeh ham, aseimat ham iti ahile, hichen geiya Mesirut Nefesh bol mi hi a, hichen geiya kipumpeh mi hi a, Torah a dinga akichom masapen, akichomlut masapen. Hichen geiya historical, history jouse hichen geiya ana chepi jing nahi ahile. Tu chunga ipi jeh a Yehuda, nang nakikum lam, hoilam nagei ham ti chu. Torah, hoilam nagei ham. Hiche Torah chu ana dalha lou hileu hen, tunia Jerusalem hi emsel ding, tunia Jerusalem jong kihal vam lou ding ahi ti chu. Isaiah in. Hitia chu chazon amu ahi chu. Dream ana mu ahi chu. Jole in hilchet kit ding tin, Khazon toh, okay, hekhen guleu chun, Khazon um in tin, Nevuah um ve ta. Nevuah chu hile kama hung potdoh. A kama hung potdoh pa chu, ban kit le Nevuah pa hi hile, lhung teitei dinga umsa hi. Khazon ahung kiti tenga ahile, Pathen in amusah thu bou hin tin, dream tabanga, mang tabanga, themgao pa chu. Amusah thu hin tin, hiche chu kikhel thei. Israel chate chun chuva abol uva ahile, aphalam joh hung hithei. Chuva abol lou uva ahile, aselam joh hung hithei. Hiche chu Khazon kiti chu. Khazon pa chu. Hijeh chun Jerusalem jong chu ipi jeh a ana kisuse ham? Yehuda toh Jerusalem asei be nalou jeh chu ipi jeh ham? Jerusalem kisumang jeh, kisuhset jeh. Yehuda asei be ta ahile, Torah umpoi tina ahi chu. Torah ina dalhah jeh u. Torah ina manghai mil jeh u. Torah ina jui talou jeh u. Torah sim ding igot talou jeh u. Na seh seh ito. Na toh toh jeng ding. Pungkal atam jana sum atam e. Alo, alo ding. Alo, alo. Torah isim talou, Torah idon talou. Na in toh jou uva ahile ipi vet kit o, TikTok jat jat vet kit. Kolte jat jat avet kit. Kolte director ho po, ipi ho po. Hiche Kolte chihna manchahna ho po chu kipahcha a kive a, lhamong tah a kium. Hicho chu seina ahi chu. Nidang lai khangte bou aseina ahi chu. Tulai khanga chi hicho tabang thu hi lah talou ding hile Torah kijih lou ding ahi chu. Akhanga um jeh a. A style kikhel ahi chu. A style kikhel thu bou hin tin, Mashiach chu ipi a hung ding ti ham, Hamor, donkey chunga hung tou ding ahi ti chu. Tulai khanga Pakarot nal jet chunga Hamor ahung tou ngei ngei in tin ati ham, Mashiach chu. Gari thupi tah, loupi tah hung tou mai thei chu. Akhang dungjuia a style pa kikhel ahi chu. Hijongle a Khazon pa chu kikhel ngailou ahi chu. Hung ding ahi tile hung ahi chu. Hitabang chun a chu tulai khanga Torah ipi jeh a Torah idalhah u. Nai toh jou le igim u. Igim uva ahile ipi bol o, kicholdona dinga. Totna ho po a give. Time pass na dinga. Kolte thilbol ho, Gentile te thilbol ho, China te thilbol ho a kilhamon a. Hitia chu phat kisumang. Torah idalhah u chu la. Tun seibe kit leu hen. Khazon toh Nevuah kihilchetna dinga chu. Khazon toh Nevuah. Ichan ipi ham akikhetna iti ahile. Isaiah hu in gao amu e ti chu. Agao mu chungchang thu a. Chaza et hachazon. I Rabbi teuvin eihilchet peh uvin tin. Tui chu gu ahung juh teng le, gu akinungle ngai e ti nahet kha am ti chu. Gu ahung juh lha ahile kinungle ngailou e chu, agu a kinungle ngailou e chu. Tula um den. Tula um den in tin, tula um den pa chu ipi ti tam, lei in achom a. Lei in thingna louna ho chu achap nou e chu. Achap nou in tin, api in tin, supply abol a. Anche lou hing hung keh a, chuche hon ineh u. Ineh di kon teng leu bracha isei uva ahile, tui pa chu kinungle thei. Gu tui hung ju lha pa chu, hung ju lha pa chu kinungle kit ji chu. Isaiah hu. Bung 55, chang 10 a pat na chang 11 kikah chu. כן יהיה דבר אשר יצא מפי לא ישוב אלי ריקם. Themgao kama kona hung potdoh thucheng kiti chu, akeu a kinungle ngailou. Suhchei te. Gu tui jong ahung juh lha le kinungle ngailou ahi banga. Themgao pa thucheng a pat na hung potdoh kiti chu nunglut kit ngailou. Apotdoh ta le, apotdoh hita. Alhung teitei ding tina hita chu. Chuchu nevuah kitin tin. Khazon hung hi teng le. Khazon chu leumat zot hu mar'e sheHakadosh Baruch Hu lenavi, vehanavi choze bo ro'e oto. Pathen in themgaopa chu thil ding avetsah screen a, ti taute, eiho hetthei dinga. Screen a thil hung lhung ding avetsah in tin. Chuchu khazonpa, themgaopa in jong amu, avet chu. Choze ti chu. Vehanavi choze bo. Choze bo ti chu ave e, tina chu. Amu e, tina chu. Ach lo tamid omer oto bapiv. Hinla hiche chu, hiche amupa chu, phat jousea, aseidoh teitei angai, ngai dihlou ahi chu. Hichepa chu khazon kitin tin, nevuah pa chu ahile, Pathen in remez a thil asei, remez a thil ahil, ahin ahung pe in tin, ahinpa chu themgaopa in asuhtuh lele a calculation abol a, aboltuh aboltuh puzzle a ape in tin, puzzle a pat a chu themgaopa in asuhtuh a hichepa chu ama kama kingam ahi chu. Themgaopa kama kingam. Niv, nevuah a kona chu niv, niv sfatayim. Niv sfatayim chu ipi ham, themgaopa kama kingam e tina chu. Jou tengle hiche a kona chu thusim khat hung lut ding, hoiten ngai leu chun. Hiche kikhetna pa chu ana hethem gu leu chun. Tun, khazon chu hung hi tengle chun, aseidoh lou ahi jeh a, kama seidoh teitei ngailou. Themgao, nevuah chu ahile, alhun teitei ngai. Aguilhun teitei ngai. Guilhung teitei ding. Nevuah pa chu guilhung teitei ding. Khazon pa chu le aguilhung teitei ngailou. Amipi a kingam. Mipi ten thilpha amu diu dol a, Pathen in themgaopa amusah ahile, Beit Hamikdash tukum sunga hung kitung ding ahi tia, themgaopa amusah ta chu. Amusah ta ahile, tukum sunga chu kitungdoh teitei ding tina hidihlou. Ipi jeh ham, ami a kingam, mihemte a kingam. Themgaopan amu tah vanga chu, Pathen in themgaopa amusah ahi jing vanga, tukum a kisadoh teitei ding ahi tia amusah ahi jing vanga chu, mipite a kingam nalai. Ipi jeh ham, mipite chu ichonset dih dih e, tukum hung lhung ding tai, isahdoh diu tai tia nomtah a, time pass abol a, TikTok avetna, ipi ipi ham abol a, ahile, kana dihlou ding, lhung dihlou ding. Ti chu khat. Anina, tukum sunga hi Israel gam a mi jouse Jerusalem hung kisuhset be kit ding, pao mol lou a, hung lhung lou da teitei ding a, tu chunga hi atom bomb hung kilhah ding ahi ti. Pathen lunghang mong mong ahitai. Tia chu themgaopan amu ahi chu. Jerusalem hung kisuhset dan, hung kisuhset ding dan, Israel hung kisuhset ding dan, gal hung um ding dan, amu ahi chu. Themgaopa in. Amu vanga Pathen amusah ahi vanga chu, guilhung teitei ding tina hikit lou. Ipi jeh ham, Israel te a kingam. Israel te chu achonphat uva, hi tu ding ahile tiuva, tukum sunga chu kisem thah u. Amit a kimin Torah anjil. Amit a kimin, phat neilou pa, natong pa jingin jong, in ahung lhun ahile, minute 5 beh, minute 10 beh, Torah ansim pan ta. Chutia ahile, hiche themgaopan, Pathen in themgaopa amusah chu, lhung lou thei kit ahi chu. Hiche chu khazon kiti chu. Nevuah ahung hi tengle vang chu, ipi lo jongle chun lhung teitei ding ahi. Alhung teitei dinga umsa. Tun, thusim khat sei utin, Zechariah thusim. Gemara Masechet Gittin a kisei intin, Nun Zayin Amud Bet na a chu. Midrash ho a jong kimun tin, hinla Gemara Masechet Gittin a pa a kona chu veleu hen. Zechariah themgao khanga hi mipite chonse val intin. Yehoash kitipa hi lenga atun u. Ama hi Zechariah nu le pa in ana vahlet ahi chu. ana sel hon. Zechariah nu le pa khanga hi, Jehoas khanga hi, Jehoas aneo lai hi, kum 6 chapang ahi lai a hi, numei khat in Jehuda phung jouse, Jehuda phung jouse hi suhmang ding agot in tin, ana tha, aban neicha ana tha, ana tha, ana tha. Chule hi Zechariah nu le pa in Jehoas chapang kum 6 pa chu alungset hon, asel mang hon. Hoiya sel hon ham tile Kodesh Kodashim sunga. Kodesh Kodashim sunga hung khanglen, kum 18 ahung hi tokah a hung khanglen in tin. Ale, ahung potdoh jou a hi, mipite hon Ecclesiastes a kijih ve ta. Abung chet vang kahet ta hi a. Abung a chang chet vang kahet talou in tin. Mipite ho hung uvin tin, Jehoas koma chu, nang hi Kodesh Kodashim sunga kum hijat chan gei chenga thilou. Chutia ahile nang hi Pathen nahi bou e. Nangma phatsah ahile namasanga bohkhup uving katin nangma nahou tauvinge. Tia le Jehoas in khat lengpa nung ipi asei ham. Hinge neihou uvin ti chu. Zechariah in hiche ajahdoh phat na hin athilbol hi kidah umtah, Pathen alunghang lheh jeng ta e. Tia hung pho, mipite apho ahile, hiche nia chu Yom Kippur ni khat hi. Hiche ni chu Yom Kippur chu Sabbath toh akitu ni khat hi hin tin. Zechariah hung dingdoh a, mipi lah a hung dingdoh a, nachonse tauvin, nakhuti tauvin, Pathen hiti tin alunghang ta e. Nakisem thah lou uva ahile, hitabang banga thil hung sung, hung lhung ding. Beit Hamikdash hung kisuse ding. Ajat jat asei ahile, mi khat hung dingdoh a, sunga ase. Zechariah chu. Sunga ase, tia chu sunga ase liu. Iti ni ham, Zechariah ase li niu chu. Yom Kippur Sabbath a chu nikho. Mipite hon apho ji, khat ten ngaisah neilou, limsah neilou. Ale, hiche chu. Kum ijat ham khat jou nunga hi Nebuzaradan, Nebuchadnezzar sepai lamkai pa. Nebuzaradan hi ama hi chef jong hi chu, cook hi chu. An hon mi chef hi chu. Chef, master chef hin tin. Ama hi ban le gal lamkai jong hi. Cha hiche a Jerusalem a hung nauva hi Tisha B'Av ni a hi hung lut tau chu temple sunga. Hung lut uva ahile altar pang lah a hi thisan solit let amu hi chu. Tula lhung lai a. Lhung lai a thisan solit let amu phat na adoh ta chu Nebuzaradan in jong. Adoh a hiche ipi thi ham tia le khat ten themgao te, Kohen te in jong. Hiche hi kakithoi nau ganthi ho ahi ati. Khat pan jong ganthi dinga ginchat lou hi chu. Ama ipi ham, chef hi chu. Chef chu sa jouse, sa thisan hiche, hiche sa chu hitabang thisan hi, athisan hitabang hin aumin, hiche sa chu hitabang hin athisan ume ti. Abon a hesoh kei chu. Master chef chu la. Chea chu aginmo in tin chuvang hi sa thi ahi mong mong poi. Inchoi ti ipi pi ana kithoi jiu ham. Akithoi nau gan jouse anchoi uva thisan avet kah soh kei le khatcha akibang lou. Chuphat a khat pan jong, na jou jou nasei u hi bou e. Thutah seiuvin atiu. Khat ten jong thutah asei u ta chu. Hiti tah a kathemgao pau khat kathau ahi ti. Ichan gei hi jou nasei u na. Themgao jong hi. Kohen jong hi kit nalai. Kohen Gadol jong ga hi kit nalai. Nathau na, ati aman jong. Tehse jouse athat tai di chu. Jerusalem a. Chejou a chu gollhang jouse atha. Chejou a chu mipa toh achate jouse atha kit. Chejou a chu Tinokot shel Bet Rabban ho atha kit. Thip dih lou, thisan jong chu aso ngai ngai a, so thotho, phul thotho, phul thotho. Chuphat na Nebuzaradan in jong, Zechariah, Zechariah, ichan gei naphul ding ham, namite sese thatcha hin neiti ham. Ati le, apet pet in akang jing e ti chu thisan chu. Kang in tin, mang jing. Chejou jou a chu Nebuzaradan in hitabanga thil kidang amu phat na chu Pathen amaho Juda te Pathen hou hi Pathen hing mong mong ahi, ti ahet doh phat na, jam manga gihul gakibol ahi ti chu. Tov. Ti chu athusim umdan pa hin tin tun. Koi ham mi sep pa chu. Sunga mi in sep masapen chu koi ham, ti pa hung lut diu ta chu. Zakaria in mipite an pho a, mipi lah ahung dindoh a, mipi an pho ahile, mi khat in sunga an se a, se lih doh. Koi ham iti ahile, Rosh HaSanhedrin. Sanhedrin te lah dinga lubuh pau ahi ti chu. Ama hi mi tzadik. שיודע את כל התורה בעל פה, שב-70 לשון. Torah jouse ahet, Torah shebe'al peh jouse jong ahet. Aban kit le, pao 70 jong ahet. Rosh Sanhedrin ding kiti chu mi maimai hilou ahi chu. Parasha, Torah jouse jong akah le lama jong ahet ahi ti chu. Hiche Sanhedrin, Zakaria seplih pa chu. Hichen geiya mi tzadik, hichen geiya Torah akah le lam nasana jong sim thei, helou, hethei leu pa chun ipi tile, themgao jong hi, Kohen Gadol jong hi khat chu, Yom Kippur ni, Sabbath ni a chu nikhoa selih ham? Ipi um mong mong ham? Ipi thusuh um mong mong a, hichen gei chu thil kidang um ham? Hitia ahile, Zakaria hin Am Israel te chunga nevuah ana mu ahi chu. Gao ana mu, Pathen in gao ana seipeh. Hiche gao pa chu Am Israel te hi pho dinga nikhat hi Rosh Sanhedrin pa koma hi agache ta chu. Rosh Sanhedrin pa koma hi agache intin, hiche ti hin gao kamu in, Pathen in hitobang hin Am Israel te chunga alunghang tai, tia Sanhedrin pa koma hi Zakaria in agasei ahile, Sanhedrin pa in ana phoi chu. Seidoh hih beh in, nakam chenga seidoh hih beh in, hiche Pathen in nevuah namusah pa chu, nanpeh chu nakam a naseidoh lou hile ti chu. Ipi jeh ham? Nevuah kiti chu kam a aseidoh kalse lhung teitei, guilhung teitei ahi jeh in seidoh hinte chu. Hoiya kimu ham, kam a, gao themgao pa in akam a aseidoh ahile lhung teitei ti. Isaiah bung 55 chang 11 na chu. Achuti ta ahile, hitia chu ana pho ta. Hinla Zakaria kigel ahi ta chu. As, chutia kakam a pot jeh a, guilhung ding hile atia, seidoh lou dinga um ta. אסור לו לנביא לכבוש את נבואתו. Hinla, themgao khat kiti chun, agao mu kiti chu, aselmang thei lou ahi ti chu, aselmang ding asur ahi ti chu. Aloipa phatna ding. Ama, aloipa chonphatna ding hi pole tia nang chonsetna nakipelut ding asur ahi chu. Themgao khel lou a jong, nang jong. Kaloipa chonphatna ding ahi pole natia, nang chonsetna a lampi a nalhah lut. Hitabang chu asur. Phal lou hintin. Gemara Masechet Sanhedrin, pei 8 Amud Alef na chu. Yona themgao jong, Pathen in nevuah ape, nevuah aseipeh. Nale, Yona bung 1 chang 2 na a jong na sim leu chun. Ama jong jam ahi chu Tarsis lang a jot a jam. Ama ajam chu leshem shamayim ahi chu, Pathen min phatna ding, Pathen min thenna ding dol ahi chu. Hichong chu ol le seinau hi tin athusim, detail thusim pa chu. Hitabang chetna chu Zakaria jong seilou agotna hile asur ahi chu. Gao amu chu aselmang thei lou. Hinla, vele chun. Sanhedrin pa chun ipi aseipeh am? Nang nachonsetna, nang nachonsetna, mipite kisuhmang sanga nang chonsetna nalhah lut ding chu phachom joi, atipeh ahile, ahivanga halakha ipi um am? Masechet Sanhedrin a chu ipi kisei am? Gemara Masechet Sanhedrin pei 8 Amud Alef na chu mi khat in, kaloipa chonphatna ding, kaloipa vangphatna ding ahi pole tia, ama chonsetna akipelut ding chu asur ahi chu. Chuchu ahi jeh a chu ipi asei kit tam? Zakaria in, ken seidoh hih jongleng, Nge, achonse in kipeng katin seidoh tahih jongle Pathen in themgao dang khat ahin sol kit thotho ding, amapa ahin seidoh sah kit thotho ding ahi. Chuti ding thotho ahile, Nevuah ahung hi tengle lhung teitei dinga Pathen in Nevuah apeh ahi jeh a chu, Nevuah pan jong themgao pan aseidoh teitei ngai chu. Aseidoh talou ahijongle lhung teitei ding thil ahi jeh a chu, themgao dang anganse kit thotho ding ahi jeh a chu, chuti ding thotho atia, aseidoh ahi chu. Hung dingdoh a, Yom Kippur nikhat a hung dingdoh a, ahin seidoh ahi chu. Ahin seidoh pan a, Rosh Sanhedrin pan jong seidoh hih in kati sasa hilou ham, ati jeh a chu songa asei ahi ati chu. Hichea kona chu hetkhen thei tau chu na. Khazon ahung hi tengle injo lai sei u chu. Tukum sunga Beit Hamikdash kisadoh teitei ding hitai tia. Ti phat na chu, eiho ichonset deh diu. Chutia le kisadoh lou hel kit, kisadoh kit lou hel ding. Pathen in khazon amusah sa, themgao pa chu khazon ana peh sai ta jongle, Nevuah pa chu hi tengle, alhung teitei dinga um, alhung teitei ding sa, themgao pa kama hung potdoh ding bou anga bou ahi chu. Potdoh hijongle alhung dinga umsa ahi chu. Tichun Nevuah kitin, tin Nevuah toh khazon kikhetna pa chu. Ban le Isaiahu in, i Haftarah mama mama sunga, Isaiahu in, ipi jeh a Uzziah, Jotham, Ahaz, Hizkiyahu, amaho leng thum ho jouse, Yehuda leng thum, Yehuda phunga patna leng thum ho jouse jong hi, amin phah ham ti chu na. Tujung i Haftarah uva chu sim leu chun, bung 1na chu chang 1na kipan pai jeh ta chu. Ipi jeh a amaho jong aphah ham, iti ahile, amaho a kona lesson najil diu ahin, ipi jeh a lesson najil lou ham. Masapen a Uzziah chu. Amaho hi pa cha thum ngen ahiuve chu. Uzziah, Jotham, Ahaz, Hizkiyahu. Hiche leng ho jouse chu. Uzziah hi apau hin tin, Uzziah hi ama hi Melech leng tzadik khat ahi chu. Mi tzadik tah leng khat ahi. Ama khanga hi tzadik jing chonsetna kiti aneilou. Nikhat hung in tin Ketoret, pumgo thiltu ti ding ham, eipao pumgo thiltu ti ding taute. Kipa thiltu, pumgo thiltu, gimnamtui thiltu. Hi tuh dinga hi, hung ei chu, hung in tin Ketoret kiti ho hi Kohen Gadol pa in bou atu ji. Am Israel mipi milham in atu ngailou hi. Chutia ahile ama tah in hung kitu nom ei chu Pathen angailut val in tin. Ama tah in hung tu got na ahile Kohen ho in ana phoh u. Nahithei nabol theilou ding ahi, nanga dinga asur ahi atipi phat uva lunghang a Kohen te chunga hung lunghan phat na chu petpen in Pathen in adeh pang in pha aveisah e ati chu. Pha aveisah phat na chu tipha vei mi kiti chu Beit Hamikdash sunga lut phal lou asur. Chuphat na chu gangchel a nodoh u. Napotdoh. Chuphat na Uzziah in jong akihetdoh e ta chu. Chuvang hi Pathen khut a mong mong ahi ti chu kihetdoh e ti chu. Hoiya kijih am tile, eipao a chu, Divrei Yamim. Divrei Hayamim khu eipao a Ecclesiastes ti ding ham. Akhatna, Ecclesiastes nina pa. Ecclesiastes nina, bung 26, chang 17na chu. Hicha chu ana sim leu chun, Uzziah thusim nahet nom uva ahile. Chujou a ama hi phah vei in tin adam sunga phah vei ahitai ti chu. Chujou a pat na chu. Athi tokah hitia chu athipi jing ahi ti chu. Phah pa chu. Aman lengvai pu thei talou, chuphat na achapa in apu ahi ti chu. Hiche chu hicha kona ijil ipi jeh a hiche chu ahin sei ham. Themgao Isaiah hu in. Ipi jeh a Uzziah thusim eiseipeh u ham. Ipi jeh ham iti ahile, hichen geiya ish tzadik lengpa jong hi a, mi tzadik jong hi a, chonset jong neilou pan. Ketoret ahung tugut meimei jeh a, chonset khat, thil khat ga bolkhel meimei jeh a Pathen in ichan gei a agot nam? Adam sunga pha aveisah. Hichea kona chu ipi jeh a jildohna neilou ham, tia eiphon nau ahi chu Isaiah hon. Hichea kon kijildoh tang. Ama bon tzadik tia kiminvo pa jeng bon. Ketoret katugut meimei, ketoret chu asur hi, asur hilou hile chu. Thilpha ahi chu, pumgo thil tutu ding chu. Hiche jeh meimei a jong chu Pathen in agot ta ahile nang ichan gei a nakigot ding ham? Chu lesson kijildoh in, chu dinga chu amin minpha ahi chu. Chujou a ama hi pha hung vei phat na, achapan lengvai ahin pui chu Jotham in. Jotham jong hi mi tzadik. Jotham a tzadik dan dan. Rabbi Shimon Bar Yochai nasan in jong amin pha ahi chu, asei phat ahi chu. Rabbi Shimon Bar Yochai in ipi asei em? Leiset pumpi hi, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. Judgment, thutan a kona, thutanna dinga kona, leiset pumpi mihem, leiset chunga mihem jouse hi kahuhdoh thei ding ahi ti chu. Kei toh kachapa, kei khanga ahi ahile, kei toh kachapa. Leiset semtil a pat a sem ding ahile, Jotham toh kei toh kachapan. Keiho thum sehseh in, leiset hi thutanna a kona kahuhdoh thei diu ahi ti chu. Hichan gei chu Rabbi Shimon Bar Yochai nasan jong amin pha leu ahi chu Jotham chu. A tzadik dan chu Jotham. Uzia chapa Jotham chu. Aman lengvai apoh sunga hi thu atan teng jongle, lenglukhuh akhuh ngai poi ti chu. Kineo a, kineosah, tzadik jeng. Thu atan teng jongle apa mina bou thilpha asei ji ahi ti chu. Hoiya kijih em, Gemara Masechet Sukkot Mem Hei Amud Bet na chu. Ban le, Jotham chapa, Ahaz. Ahaz hi ahile, ama vang hi ahile, leng phalou, mi phalou hintin. Ama hi aphatlou kit dan dan chu, ichan gei a phalou ham? Veta vang ja isei pau Jotham te chu, Jotham toh Uzia chu. Uzia jong mi tzadik, achapa Jotham jong mi tzadik. Hichan gei a cha tzadik hin nei thei ding mihem khat chu Pathen in ipi ahi, ipi hichan gei a cha gotna pe ham na? Eiho vang hiti louvin tin. Eiho jong ichonset u, ichate nasan jong chonsetna lampi ihil kit nalai u. Phone thai dan, ipi thai dan dan, ima jouse ihil kit u, thil abuh jouse ihil kit u. Tzadik lampia ipui lou. Tzniut lampia ipui kit lou. Tun veleu chun, Jotham chapa, Ahaz chu. Mi phalou tah hung hi chu ama vang hi. Midrash Rabbah Bereshit bung 10. Bung 42 chang 3na chu. Ipi abol tam iti ahile, hiche leng phalou pa Ahaz hin. Beit Midrash jouse akha, houin jouse akha, koima kikhopsah lou, koima Torah ajilsah lou. Chapang aumlou ahile, talmid aumpoi. Talmidim aumlou ahile, miching aumpoi. Miching aumlou ahile, tehse aumpon. Tehse umlou ahile, themgao aumpon. Themgao aumlou ahile, Pathen aumpoi ti chu. Chuna dinga chu koima aumsah lou ahi chu. Ipi jeh a ama hi Ahaz, Ahaz kiti ham, Ahaz ipi ham, lilchotz tina ahi chu, thil tuh tina ahi chu. Ochez, atuh jing, hold. Hintin, hiche chu Beit Knesset Midrashiyot ho jouse aman akituh tang ahi ti, aman tuh tang ahi ti chu. Adam sunga koima houin che ngam lou, koima Pathen hou ngam lou ahi chu. Hinla ama hi adam sunga Suffering. Tuset tinchang atu. Gentheina tinchang gen a genthei. Hahsatna tinchang Pathen achunga achuhsah. Thil phalou tinchang achuhsah. Hinla kisemthah deh lou. Chuvah abol deh lou. Gentheina ahung tah jongle kisemthah lou. Hichan geiya boina atu tah hijongle Pathen lama kipe gu lou a politics joh a hung kipe kit. Hiche tobang ho chu Pathen a joh kile hei got ding, mi dehna a seilou ding. Lashon hara potna a joh an nei kit. Ama hung genthei a. Ahung lolhin lou a. Lashon hara joh pot u kit. Chule kisemthah gu hitin, kisemthah gu diu. Israel ihung thei talou a hijongle khat seiset ding ahol teitei kit. Nahung thei talou ahile Pathen nahung phat hi nailou hi jing mei thei chu. Hijeh chun Pathen kom a kinungle le chun, mihem in itobang in tuh tang gu jongle Pathen in hung tan ati ahile nahung ding ahi chu. Chujou a chu ama jou a hi. Hiche lengphalou pa chapa, Hizkiyahu. Hizkiyahu ahi, ahile ama hi mi tzadik hung hi kit intin, Hizkiyahu in jong apan ana bol phat lou jouse chu ana semphat ahi chu, semphat in houin jouse ana hon kit, ahivang mi jouse hi houin a chingam behseh nailou u, sor nailou u. Chuphat na hi aman jong, kapa hi athi mong mong hitai, tijat tahih uvin, lungkham tahih uvin, nomtah a, freedom tah a, nakikhop thei u, taona naman thei u tai, ti se hetsahna ding ahi. Apa thilong hi, khao a, akana, sakol a hi Jerusalem khopumpi hi avelpi ahi ti chu. Ipi jeh a hichan geiya chu, athilong nasan jong hichan geiya chu kibol ham iti ahile, achonset jeh ahi chu. Chujeh a chu, themgao pan. Hiche ho jouse amin phah louna jeh chu, kigeldoh uvin. Idam sung uva genthei ithohna ho, hahsatna ithohna ho, boina itona ho. Ilungdei lou lam lama thil achuhna lou jeh ho. Hiche ho jeh ipi jeh ham, ichonset jeh u ahi, ti hi kigeldoh jing ute, tin ahi chu. Chujeh a chu amin phah ahi ti chu Isaiah hon. Abana abung achang nina a jong. Gidalti veromamti. Banim gidalti, kachate kahin vah uvin, nakhanglen uvin, kahin vahlen uvin, kahin domto uvin, kahin domsang uvin, hinla vehem pas'u bi. Hinla amaho in eikinungheisan uvin, chule eisetkhum tauve. Eikihetmosah tauve ti chu. Abana jong themgao pa in. Sor. Sor vechamor. Yeda shor konehu, vechamor avuz ba'alav Israel lo yeda ami lo hitbonen. Sangan in bon, apupa he a, achopa he a, ipi ati le Am Israel te in, apa het lou ham. Sil le bong in, achopa aneipa ahen, Am Israel te in apau ahepha pouve ti chu. Midrash Pesikta Rabati a chu. Bung 56. Chang 2na a. Thusim khat asei in tin. Juda khat hin bong ana vah. Sil ti taute bong. Bong ham sil ham. Ana vah in tin. Sabbath niseh le hin kicholdo ji hi a, Juda mipa chu. Chutia ama kicholdo le, abongte jong kicholdo ding tina chu. Torah a jong kijih ahi chu. Nang nakicholdo tah ahile nabongte, nachate, natute, nasuhte jong abon uva kicholdo ding ahi ti chu. Uyom hashevi'i Shabbat laHashem Elohecha. Ni sagi ni chu Pathen a dinga thengtho ahin, lo ta'aseh kol melakha, na jouse natoh lou ding, natohna kula naki-ong thol ding, ata uvincha uvitecha, nachanu te, nachapa te, avdecha ve'amatecha, nanam namite, uvehematecha, nagancha te ho, nabon uva Sabbath nanit diu ti. Hia chu Sabbath ana nit ji. Nikhat hi achon, ani, a inchen hung kisuh talou. Hiche Juda pa chu. A inchen hung kisuh lou phat na hi abong ho, asil ho jouse ahin ju ahi ta chu. Gentile khat hin achoh. Hiche Gentile pan achoh ahi, Gentile pan jong natohsah ta chu, atohsah, atohsah chu. Natong hat mama jing sil chu bong chu. Sabbath ni hung lhung ta. Sabbath ni nasana jong na antohsah got, bong sil chu gakaidoh got ahile, sil chu chat talou ahi chu, bong chu chat talou ahi chu. Iti jep a, jep vanga chat talou. Chuphat na hiche natna khat neito hinte. Guarantee kichai hitante. Hiche bong eichohsah pa hin, ajuh pa hin eilhep lhah hi bou tante atin din ganung che ahile, ganung che gasei ahile, Juda pan jong hungin che teitei chu. Kilhon khom hon a gache hon. Bong koma gache hon intin, chuchu Juda pan jong bong koma hi abilkol a hi gache intin. Ven, kachonset jeh a, kachonsetna jeh a Pathen in kanei kagou eilahpeh in, ka inchen hung kisuh talou jeh a, nang kahin juh teitei ngai hitan, sum kangaichat jeh a kahin juh nahin. Hiche a pat a hi, tua pat a hi, tila chu hile, kei khut a, Juda khut a ana um lai a chu Sabbath nanit ahin. Tua pat a hi, Sabbath nanit angai tapoi. Gentile khut a um nahi tah jeh a, Sabbath nit, nang dinga Sabbath nanit ngailou ahitai. Tia hi abil a gasei chu. Gentile pan gal a pat a mu, hiche hi magic khat toh khat hinte ti. Chuphat hi, chu jou jou a gasei jou jou chu bong jong sil jong chu kipat in lou ahin kal tai ti chu. Gentile pan neipi mong mong na gasei ham ti chu. Ipi doi mong mong ham ti chu. Juda pan jong doi ahipoi ti chu. Ka Torah uva kisei banga, naganchate jong nakicholdosah ding tia, akisei banga ken jong kaganchate jouse jong, Sabbath seh a kana kicholdosah jiji ahi jeh a chu aman jong, hiche chu ahet den a, Sabbath ni hi jeh a na natoh nom lou. Tua hi nang khut a, nang Gentile khut a um hita jeh a, na natoh thei e ti kaseipeh phat a ahin toh e ti chu. Hiche chu, hiche Gentile pan jong hiche thu ajah doh doh a pat a chu, מה פרה שאין לה שיחה ולא דעת. Hiche gancha in lhu neilou gancha in bon, Pathen pa, asempa, Pathen pa, jana apeh a, hetna apeh a, ahile kei mihem pa lhu nei, chihna nei pa in ipi jeh a Pathen kakihetmosah ding ham tia, chen tin giul gakibol a, Torah sim kit a gasim e ti chu. Khonunga koi hung hi am, hiche Gentile pa chu. Rabbi Yochanan ben Torta kiti. Hichan gei mi chung hi chu. Eiho bon. Ganchan bon hitia chu apupa, Pakai Pathen ahetna, Hashem ahetna, Sabbath ni nikho san jong, nasan jong, kicholdo ni nikho ahi ti nasan jong ahetna ahile, eihon ipi jeh a Juda ihitah uva le Torah ikihetmosah u ham. I Haftarah u hi kiphona ngen hi chu, kihilchahna ngen, ipi jeh a nakhuti u ham, tina ngen hi chu, Isaiah hon. Rav Hida in, ahap be kit in tin, hilchetna ape be kit in tin, hiche Shor Yodea Konehu, iti pau hi, mun danga jong kimu e ti chu, hoilai ham. Lengte 1na chang 18na a chu. Carmel lhanga Eliyahu toh Baal themgaote kivetlhahna a chu. Ahav lengpa khanglai a. Ahav lengpa khanglai a hi Baal themgao ana hou chu. Baal ana hou chu. Hiche Baal ana hou chu Eliyahu in Am Israel te apho pho jeng, angailou u, guju talou, ipi talou, jat jat um. Eliyahu in jong Ahav koma hi mipite hin puikhom in, hiche mol a chun, Carmel lhang a chun, Hiche ni teng le jong ikivet lhah diu, na themgao 400 ho jouse toh, Asherah themgao 400 ho toh, Baal themgao 400 ho jouse hin puiyin lang uvin. Ikivet lhah diu, nang nang pumgo thilto nato diu, ken nang pumgo thilto kato ding, meikhet ikichoi lou diu. Koiya chu Pathen in asan a, koiya chu ankah am, ti ivet diu. Anumei ta chu Ahab jong. Inge tia, Israel mipi jouse anpui khom a, Israel mipi jouse jong avet. Eliyahu jong Israel mipite koma, עד מתי אתם פוסחים על שתי השבטים? אם השם אלוקים, לכו אחריו, אם הבעל, לכו אחריו. Pathen lama che ding nahi uva, Pathen lam chu jangpen che jing uvin lang, Baal hou ding nahi tauva hijongle, Baal lam chu thengbet in jui jing tauving em ti chu. Chulai tah hi Am Israel te hi lang langa um u ahi ti chu. Adih jo jo, adih jo jo, adih jo jo tia vetlhahna anei nei jing u, alung u hi tia um ahi chu. Half and half a um u. Ti chu ipi kiti em, Beinoni, Dati, Beinoni, Kheloni iga ti jeng. Beinoni aphat lou dan dan. Beinoni kiti hin, adam sunga chuva abolna ding hamsa e ti chu. Kheloni nahi a nahi vang la le, Kheloni ni hung hi kit na hile pha kit. Beinoni chu ipi jeh a chuva abol thei lou ham? Ka pha nai ti chu. Beinoni chu la, bang le ka kikhom ji. Bang le modern a ka che kit ji. Abang le TikTok a vet kit ji. Abang le thil jat jat bol kit ji. Abol dong lang ka kikhop na chu la. Phat ong ka nei kah le kikhop ji na chu la Beinoni. Apha a kikoi chu, chu beseder ahi ti chu ama dinga. Chu beseder ahi chu. Beseder a kigel ahi chu. Beinoni a kikoi. Half half ka bol nai, half dati, half thilse, leiset thu. Ati nin apha a kigel ahi jeh a chu, apha chu ipi kisem phat ngai la. Jeh a chu kisem phatna di lampi um lou mo dinga. Jeh a chu Eliyahu jong apho ahi chu. Pathen lam na hou le ding, jangpen Pathen houvin lang. Kheloni nahiu le, jangpen Kheloni hi tavang chu tile thil pha jo ding ahi. Ati peh chu Eliyahu nasan in jong. Hichea chu hung kive tou ta chu bong ni an kai uve ti chu. Bong ni an kai u chu ucha bong ni. Nu khat sunga peng, api khat sunga peng bong ni an kai u. Hiche bong teni chu khat Baal te ding, khat Eliyahu a ding. Chule a chu Eliyahu in jong Baal themgao ho ho koma hi, kilah uvin lang bong ni teni lah hin nadei penpen kilhen uvin lang kibol uvin. Khat teni jong khat akilhen uva, akai uva ahile achat tapoi ti chu, bong chu. Mi 800 in akai. Chat lou. Chat ta mong mong lou. Eliyahu in jong, chin, chin. Chin lang kitho in. Tia asol. Asol ahile, bong nom lou e chu. Ipi jeh a kache ding ham? השיב עפר ואמר לעיני כל העם. Wai, wai. Bong in mipi jouse mai a chun, Eliyahu koma chun hitin ahin donbut tai ti chu. אני וחבריי יצאנו מבטן אחת. Nu khat sunga, pi khat sunga pat a, ka loipa toh keini, ka upa toh keini, ka pen khom hon. מפרה אחת. גדלנו במרעה אחד. Mun khat a ka hung khanglet khom hon. Pi khat a kon a, nu khat a pat a ka hung pen hon. Ama athengtho lama kithoi ding. Kei athenglou lama kithoi ding. Ka nom mong mong poi, atin tin chat talou e chu. Tua chu Eliyahu themgao in jong, kicha hih in, lungkham hih in, bong, פרפר, אל תירא. Chin, amo koma chin. Na upa, na sopipan Kiddush Hashem abol bang banga, nang jong amo dia na gache chu Kiddush Hashem nahi ding ahi. Ati phat na chu bong in jong hinge chuti ahile, nangma khut tah in neipedoh in ti chu. Nangma khut tah in neison in nang, neisol in. Eliyahu in jong ama khut tah a, aman ama khut tah a asol ahi ti chu. Hichea chu Baal themgao ho ho loi in, Pathen in ahin kou tauve ti chu. Ngangam, Thangjangam, Ngangam, Om, Krishna, ajat jat an kou tau chu. An kou koiman adonbut lou. Elia hon jong, ha pen tavang, ha pen tavang, na Pathen u chu eimu hi mei thei chu. Sun kimchan gei in apeng uvin, imacha mong mong result kimu tapoi. Chuphat na Elia hon jong, mipite veuvin. Tua kei kahung kipan ding tai. Mincha Gedola phat dona khu Elia hung kipan ta chu. לאחר שהעלה אליהו הנביא אל העולה על המזבח, התפלל ואמר לעיני כל העם, כל ישראל. Mipi jouse mu ding chun ahung tao tai ti chu. השם אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי ישראל. Yaakov, Abraham Pathen, Yitzchak Pathen, Yaakov Pathen, Pakai lungset tah in, tunia hi ven, Israel te Pathen, keima nasohpa in, nangma sei bang banga bou kabol ding ahi, nangma sei banga bou chatlo kahi Pakai, tuni geiya. ענני השם ענני, neidonbut teitei in Pakai, neidonbut teitei in. וידע העם הזה כי אתה הוא האלוהים. Chuphat a chu neidonbut teitei, neidonbut teitei ati phat na hi, Pathen in adonbutna chunga patna mei hung kou intin, Eliyahu pumgo thiltu chu akahpeh. Mipi ten jong amu u chu thil kidang hichan geiya Pathen dihtah amu phat uva chu, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים tin ahung peng tauve ti chu. Hichan geiya chu, sa jingin jong, gancha jingin jong, bong nasan in jong, apupa, apa ahetna Pathen a dinga hiche hi kiddush Hashem ahin, hiche hi chillul Hashem ahi, ti ahet thei ahile, ipi jeh a eiho mihemte, chihna nei, thepna nei, lhuh nei, eiho in Pathen pa ihet lou ham? Pathen pa ipi jeh a Pathen pa kipana ding igel khah lou ham? Ipi jeh a eiho ding, eiho kipana ding bou bou ikigel u ham? Hiche pa chun asei ahi chu. Veleu chun, hichea chu themgao pa hung in tin, namu tauvam? Bong in bong apupa hi, שור הנביא מקומו, ידע שור קונהו, שור של בן תורתה, לא רצה לעבוד בשבת, בן תורתה, bong in, Sabbath ni a na atoh nom lou, lou akal nom lou. Ipi jeh ham, Sabbath ni ahi jeh a, Pathen kicholdo ni ahi jeh a. Abana, Eliyahu themgao khanga, bong teni in jong, kiddush Hashem toh kiddush Hashem lou dinga ahet khen kit hon. Rabbi Pinchas ben Yair khanga jong, ama jong hi Pidyon Shivuyim kiti. Ahi ana kisabui ji. Tia vahle, vahle ji, muntina Israel te mangthah ho, gapuidoh ding, gahuhdoh dinga, vahle ji, kholjin le ji na ahi. Akholjin na mun khat na ahi. Hotel mun khat na ahi. Rabbi Pinchas donkey jong hi, chang aneh sah got uva ahile, chang chu aneh tapoi ti chu. Aneh tah momo, aneh momo lou. Rabbi Pinchas koma asei uva, Rabbi Pinchas in, nachang u chu soma khat nalheh khen lou hinte ti chu. Rabbi, chang soma khat kilheh khen ngai lou hilou o. Hijongle, ka khamor chu makhmir ahi ti chu, strict ahi ti chu. Strict lang pang ajui ahi ti chu. Chu ha chu alheh khen uva, chang pol chu soma khat lheh khen uva ahile, aneh pan ahi ti chu. Hichan geiya chu, khamor ho, donkey ho, sa ho, sangan ho, bong ho nasan jong hitia chu Pathen ahet uva ahile, eihon ipi jeh a Pathen pa ihaimil uva ihet lou ham, ti pa chu ithemgao pau in eiseipeh u ahi. Ti chu hintin, achaina dingin. Para Aduma eiho khanga hi, Para Aduma um talou. Torah angailut ngai intin. Torah chu ingai a, ingailut pou ahile, Pathen in hetna eipeh thei. Ipi jeh a Torah ihet thei mong mong lou, isim a jongle ilhuh a lut thei mong mong lou, ipi jeh ham, ibuh jeh u, ichonsetna uva ibuh jeh u. Mashiach hung tengle Para Aduma vam a eithe ding uvin, eithe khum tengle ithin diu ahi chu. Hiche Para Aduma a eithe khum uva ihung thin thou tengle, Torah jong iga vet meimei vang le ihet jing diu tai ti chu. Ilhuh kihong jing ding. Buhna pa um talou hi chu. Buhna in eitum val behseh jeh uva hi thil jong ihet theilou ahi ti chu. Torah ihet theilou. Kolte buhna, Meitei te buhna, TikTok te buhna, China te buhna, ajat jat buhna jat jat eibop khom u ta chu. Love song jat jat, Gentile te la, Gentile te music, ajat jat eibop. Tia hi eitum chah khe jing u. Spark hi hiche lai spark pa, i Juda spark pa vah jou talou hi chu. Para Aduma hung um teng le bou ithin tho kit diu. Chi masanga chu, Mashiach hung masanga Para Aduma hi phatseh a um jing jing ahi ti chu Chida in. Ipi ti asei ham tile tulai khanga ipi ti Para Aduma umsah thei ham iti ahile. Para Aduma chu ipi ti um ham adan tah chu. Mi thengtho khat in Para Aduma ala a, mi buh khat athe khom ahile, mi buh pa chu asuh theng a, mi theng pa asuh buh ahi chu, Para Aduma in. Iti dan o, iti ahile. Tun, hiche chu tulai khanga ipi ti kimu ham Para Aduma iti ahile, mi phalou tah khat. Mi phalou tah khat chu, nikhat sunsun houin a hung kikhomna mu, ahiloule khatvei sunsun kikhomna mu, thilpha bolna mu ahile, asa phat dan chu, Chazak ubaruch, nabol pha mong mong e, nachon pha e, apha e. Bol jing in tia chu nabol ding ahi, Chazak ubaruch, Chazak ubaruch, tia napachatna napeh a, seiphatna napeh ahile, abu, apha, apha mo hi jing jongle, mi phalou tah hi jing jongle, hitia nasei ahile, Para Aduma nathe khumpi ding ahi chu. Mida keneged mida. Pathen in leiset hi ipi arul ham, mida keneged mida arul ahi jeh a chu, mipa chunga chu, hiche mi phalou pa chunga chu, Para Aduma nathe khum tah le, Pathen in jong nang chunga Para Aduma nathe ding ahi chu. Ti chu number one hin tin, Torah jong ngailut ngai in tin, Torah i ngailut lou jeh uva, hichan gei hi nalhung hi ahi chu. Thil dang chonsetna huisi chet thum a Pathen in angaidam in, hinla Torah adalhah pau va angaidam poi, tuchung Haftarah uva. Hichan chun chai phot itin, iseidoh ho jouse Pathen in phattheiboh piu hen lang, hiche Divrei Torah iseidoh jal uvin Pathen in ilhuh eihon piu hen lang, Torah ngailutna dihtah inei uva, Hashem ngailutna dihtah inei theina ding uvin jong Pathen in eipanpiu hen lang, Para Aduma eithe khumpiu hen lang, chukit jongle, lehavdil ben chayim vemetim, athisa ho lhagao jouse jong dopsahna ding hihen lang, adih dih a tu chunga thi, Pu Yochanan Haokip, Ben Avraham ama lhagao dopsahna ding jong hung hihen lang, ban le Yaakov Baite, ama lhagao dopsahna ding jong hung hitahen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.